zoo na, hnub no peb tuaj, tam sim no peb nyob rau lub nroog Looj Ceeb os. Hnub no yog kuv me, kuv me tuaj saib kuv, es peb ob tug me nyuam no, nws ntxim hlub no na. Ob peb hnub ces twb kuv me pais tsev ces, ob peb hnub ces kuv me pais tsev ces kuv nrog kuv me pais, kuv nyob, kuv nrog kuv me pais. Ntxhais, peb mus tim nej lub tsev mas. Yuav me ntawd. A Yus, laj laj mus nrad peb mus tim tsev ib chim thiab noj ib chim thiab peb yuav mus yuav khoom ntsawg vas kawj rau neb tso, tag kis peb mam mus yuav yom. Yom. Yuav los ntswg tsis noj tso mob taub hau. Nyob zoo na, a kaj txias kawg nkaus li os, ntawm no zoo nkauj kawg nkaus li os. Sawv ntxov na, sij hawm sawv ntxov hnub tim 14 rau hnub no yom, 14 lub 9 hlis na. Nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nyob hauv Facebook los yog hauv YouTube, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Nyob rau lub nroog Looj Ceeb yog ib lub nroog kho siab thiab nyob tau a kaj txias thiab kuj xis nyob kawg nkaus li os. Zoo siab, zoo siab txhua leej txhua tus thiab zoo siab kuv pom kuv tus me nyuam thiab. Os, loo mas, loo mas. Zoo siab kawg nkaus li na. Leej twg tsis tau pom los ho tuaj saib thiab yom, rau qhov tias txoj kev los ua tuaj Looj Ceeb no nws kuj yog ib txoj kev los ua tau zoo heev, los kuj ya thoob plaws tim Looj Ceeb no yom. Ces kuj tuaj tau xab npais xab npais thiab, kev kuj zoo zoo lawm, tuaj yooj yooj yim xwb na. Tsis muaj dab tsi khuav li thaum ub, kev yuav pob pob thiab puas puas yom. Nyob zoo, ntawm no nyob rau lub nroog Looj Ceeb na, lub sij hawm no yog sij hawm tab tom yuav tsaus ntuj, hnub vas thib 15 lub 9 hlis 2019 na. Qhov ntawm no yog mus rau pem lub pob tsuas, mus rau pem tsev Nais Phoo Vaib Pov lub tsev yom, yog mus txoj kev no mus rau pem na. Ho qhov saum toj xws li nej pom no yog lub tab laj, ib lub tab laj tshiab uas lawv nyuam qhuav ua tau tsis ntev no yom, ua tau nyob rau hauv lub nroog Looj Ceeb na, lawv lub tab laj yog lub ntawd. Hauv lub nroog no nws kuj tseem tsis tau muaj tib neeg nyob coob thiab, nws kuj tib neeg kuj tseem nyob. Cov tsev xws li nej pom qhov ntawm no nws yog ib co tsev ua hauj lwm na. Qhov ntawm no yog lub ncauj ke tuaj ces tib neeg nyob raws kev ua kev pus yas. Lawv kuj ua kev pus yas zoo li no na yom. Nyob sab nram no nws yog nras liaj los yog tias tej lub ntawd yog tej lub qub tsev puag thaum ub na. Tej lub qub tsev, qhov no yog nws tsis muaj dab tsi, tsuas yog tias tej nyuag nras liaj lub tej ntawd xwb. Saum no yog txoj kev mus rau pem Xeev Khuam na. Qhov liab liab saum no, sij hawm no muaj ntsis tsaus ntuj lawm, nyob rau qhov no yog txoj kev nce mus pem Xeev Khuam na. Ces qhov no yog mus rau pem hauv zos na, pem hauv zos pem qaum zos li lawv hais, lus Hmoob tias pem hauv zos. Lub nroog Looj Ceeb ntawm no nws nyob puag ncig, nws nyob hauv lub npos kwj ha xwb yom. Ces roob ob sab xws li nej pom ntawm no, nws vij tag nrho li no, nws vij tag nrho li no. Ces nws kuj xis nyob thiab na, tab sis xiam qhov tib neeg tseem nyob tsawg tsawg xwb es tsis tshua tau xis nyob, tib neeg tsis tau nyob coob xwb yom. Kuv yuav yees me li no rau nej saib hais tias lub nroog Looj Ceeb zoo li cas lawm nyob rau 2019 tam sim no. Tam sim no lawv kuj ua tau kev pus yas tiav tag, kuj xis nyob lawm thiab tab sis xiam qhov tib neeg tsawg tsawg es tseem tsis tau muaj dab tsi xwb. Ntawm no yog tswv Maj Kiab na. Tswv Maj Kiab thiab Maj Kiab mas txi ncw tiag tiag dab huab tej no. Tej no xwb os, ntau li ntau xwb os. Nej muag kiag ntawm teb no nej muag ib lus li cas na? Niam tais, nej muag ntawm teb no nej muag ib lus li cas? twb yam tim kev lawm thiab. Cas nej yuav tu qaib coob luaj thiab yom? Cas muaj qaib coob luaj tej ntawd thiab ne? Peb maj kiab nyob rau sab puag pem Nab Looj Ceeb na, puag pem Nab Ntxas na. Ua cas cov qaib xiav nqaij ntawd ntxim qab luaj li ne? Muaj qaib coob coob nyob tej no tib si thiab os. Nyob zoo na, nej twg tsis tau pom peb maj kiab ces tuaj noj na, tuaj hnub no peb tuaj noj maj kiab na. Tab sis xiam qhov tshaib tshaib plab es, tshaib tshaib plab ntshe noj tsis tau ntau li. Xab muaj me hov na, noj kaus mom rau tshav kub kub os. Yub pais xais lawm, xais di di lub muaj na. Pais xais. Yus na qhab. Me nyuam Hmoob nej tuaj noj dab tsi os? Nej tuaj noj dab tsi na? Nyob tom ntawd peb saib nej. Tso mas. Nej tuaj noj dab tsi os? Los, noj kaus mom zoo nkauj ho. Muab kom, muab caj dab tau cas na. Muaj nyuj tib si thiab lauj. Muaj nyuj thiab. Tuaj tom hav zoov xwb nej rau khoo lub siab cuag yom. Kuv xav tias ntshe yuav mus txog ces lawv muab tsev zoo rau yus zaum noj xwb no. Nyuam ntaiv pawg lug ces nyias tos nyias mus de luaj lub npua hev dov hev puab pem ntawd. Cas tsis qhav li. Tsis thov, cov phooj ywg thov na ua. Tais Npaub. Tais Npaub na, nws au sav. Ob tug no mas sib ntaus. Zoo nkauj zoo nraug tiag tiag na. Neb ua maj kiab tod. Maj kiab ces ob peb hnub video na. Mus saib tod twg rau kuv thaij na. Es tus hluas nkauj hnav tshaj lab kab npawg cas? Los xeem Hmoob tiag. Hmoob Yaj sav. Tus hnav tsho daj daj ntawm neb npe cas? Los xeem Hmoob tiag. Qhia npe ncaj tshaj plaws li lawm. Xeem Hmoob tsi? Oj, dag los. Hmoob Yaj, Hmoob Yaj ho no mas. Koj tsum rau tas av me. Nyob zoo na, hnub no yog kuv me, nws coj li coj pom. Thaij koj me. Li na. Txaus ntshai tshaj plaws. Yog keej ces kwm hauv hav dej hauv hla tus dej no, no rau sab tim no. Me laj, au di di dai lub dai. Pais koj nrub. Qhov dai khwv ua hiav keej thiab no. Tus choj no txaus ntshai no las. A yus. Txhob mus kev thov kuv ntshai mas. Thaij me, lawv thaij no duab no thaij me. Saib kev zoo na. Saib kev zoo mas ces. Zoo na, hnub no peb tuaj noj maj kiab na. Tuaj pem lawv lub xuam maj kiab na. Xuam maj kiab ntau heev li. rau tej hav no tag nrho li os. Tsom me rau nej saib hais tias peb tej noj mov ceg deb npaum li cas. Ntau ntau na, tshooj pawg lug cov tswv tseem ntuj tas zog tas zog ntawm no.